see siis ta juba iga sel aastal 239 punkti rekordil otsa, nii et tõesti, miks mitte, et ma ei usu, et seda on liiga palju loota, et üks neist meestest suudaks siin staadioni katlas oma rekordi teha. Ja 10 võistluse stardiprotokolli vaadates torkab silma ja kehtib võistlasid siin Euroopas, mida oluliselt öelda, et kogu Euroopa 10 võistluse koorekiht on siin 27 meest tulevad siin 10 ala tegema, siis nagu Janek Õiglane ütles eile enne võistlust klasil ka suurt rolli, sest väga väikesed punkti vahed isiklike rekordite mõttes, nii et siin võib kõike juhtuda. Ja Janek Õiglase kõrval siis 7. rajal sakslane René Staus ja Janek jookseb 8. rajal. 7945 punkti on tema 10 võistluse rekord ja 100 meetri jooksu isiklik rekord siis kevadel Kötsises joostud 11,31. Mõlemad selle hooaja 10 võistlused on siis Janekil pooleli jäänud. Tema kõrval 5. rajal on rootslane Markus Nilsson. Isikliku rekordiga 8104 punkti, aga see rekord on tehtud 3 aastat tagasi ja ei olegi rootslane pärast seda enam kordagi 8000 punkti 10 võistluses kokku saanud. Joonas Fringeli Šveits, Darko Pešić Montenegro, Nils Pitonvils Belgia, Markus Nilsson Rootsi, Lars Vikan Riise Norra, René Staus Saksamaa, Janek Õiglane Eesti, nii et 70 võistlejat esimeses jooksus. Ja päris hästi tuleb Pitonvils, kes peaks oma 100 meetri jooksu rekordiga olema ka selle jooksuks favorit, aga Janek Õiglane teeb väga head jooksu ja Janek on siin teise kolmandana ja jookseb kindlasti uue isikliku rekordi. Väga korralik jooks Janekilt, ta ju tõesti oma sprindikiiruse arendamisega on kõvasti vaeva näinud ja see peab olema 10 võistlejal ikkagi väga korralik sprindikiirus, kui sa tahad head tulemust teha ja tundub, et see Janeki töö on vilja kandnud, sest et siit tõesti suurepärane jooks. Ja esimene samm selles suunas, et tõusta 10 võistluses 8000 punkti klubisse. Nüüd Janek Õiglane sai nägi ka suurelt tabloolt oma aega 11.21, nii et 10. võrra on siis isiklik rekord paranenud ja see on päris ilus edasiminek. 10 võistluse kuldne tõde, esimesed kaks ala tuleb teha hästi, et saada see emotsioon kätte. Kui esimesel kahel alal ei tule soovitud tulemus, siis tihti on ka just vaimne pool, mis kannatab ja edasi on võib-olla selles mõttes raskem teha, aga siit Janekilt tõesti midagi ei ole öelda, suurepärane algus, hästi joostud lõpuni, hea sammuga, nii et suurepärane. Ja 11.21 ja see 10, mis siis rekordist nüüd õnnestus kärpida, tähendab ka seda, et oma 10 võistluse rekordiga võrreldes on Janekil esimese alaga 23 plusspunkti võetud. Ja teised tulemused siis tema konkurentide poolt ka olid selles jooksus järgmised. Pitonvilsi võiduaeg 11.18, Joonas Fringeli oli teine 11.20 ja Janeki selja taga Markus Nilsson 11.29, Darko Pešić 11.31 ja Lars Vikan Riise ning René Staus mõlemad 11.40. Ja näeme nüüd neid tulemusi veel. Kristjan Rosenberg teisel leheküljel, praegu siis 8. aeg. Ja 8. punkti summa ja Janek Õiglane uue isikliku rekordiga 11.21 praegu 19. kohal ja sellelt kohalt ta kindlasti kõrgemale tõuseb. Ja küll on tore, et mees, kelle nime taga oli lühend PB ehk isiklik rekord, see mees on just eestlane Janek Õiglane. Mida veel tahta? Yeah, also the studio's open.
heeft het verspeel van Janek Oidlane, de fiet van Estonia. Heat 2, qualification round, 100 meter plan. En we zien in deze tweede kwalificatieronde weer een oranje shirt. En dat oranje shirt hoort bij, u had hem waarschijnlijk al herkend. Ja, kaugushüppe lõpptulemused siis. Ja meie mehed on kolmandal leheküljel tulemustega 7.10 ja 7.08. Janek Õiglane võib olla kindlasti rohkem rahul selle kaugushüppevõistlusega kui Kristjan Rosenberg. Rekordvõistluse sees Janek hüppas 7.23. Selline oli siis kümnevõistluse punktiseis enne kuulitõuget. Ja kaugushüppes 7.50 isikliku rekordi püstitanud Martin Ruue üllatuslikult tabeli esimesel real. Aga väga kauaks ta sinna ilmselt püsima ei jää, kui järgmistel aladel uusi üllatusi ei sünni. Meie mehed praegu igati normaalsel positsioonil, nii koha mõttes kui ka punktisumma mõttes natukene rohkem miinuspunkte võrreldes isikliku rekordiga on Kristjan Rosenbergil, aga kuuli tõukes ja võib-olla ka järgmistel aladel oleks võimalus need kaotatud punktid tagasi võita. Tegen die 14 meter lijn aan en kwam in zijn beste teamkap tot 13.97. En komt daar nu ongeveer in de buurt Pieter Brouw. We staan nu op taal op klaar bij het verspringen op de runway. De lunge Ignatius Keizer. Ignatius Keizer in zijn eerste poging van 1 tot 7.81. In de periode in de aanloop naar het EK, Ignatius Keizer. Hij kwam tot nu, tot 7.81. Belarus 8.08. Het is nu Juska from the Czech Republic. Hij wil uw ondersteuning in die verspringkwalificatie. Ja.
meetris annab see kindlasti tunda. Nii, Jaane Kõiglane. Igati korralik algus võistlusele tehtud ja loodetavasti kõrgushüppes jätkub kõik samamoodi algkõrgus kindlalt üle. No praegu hüppanud meestest üks parima tehnikaga hüppaja, julgeks väita. Dominique Distelberger in één keer over de 1.86 en ook een witte vlag voor de man. Hoojooksul kurvis võibolla natukene oli see tippiv see jooks, aga alg kõrgus puhtalt üle ja siit saab minna ainult edasi. Seitsemes mees ja nüüd siis Jaanek Õiglane ja see on otsepilt, kui Jaanek valmistub oma esimeseks katseks kõrgusel 1.95 m. Ja tubli. Lat küll värises, aga pigem ikkagi kindel hüppe. Ja sellist kergust ja sellist head minekut on kohe visuaalselt näha. Tehniliselt kõige ideaalsem sooritus ei olnud, et võrn puude vastu latti, aga ikkagi. Daar is zijn solto van blijdschap. Hij heeft uw steun nodig. Hij kan hier in dit Olympisch stadion hoger en hoger komen met zoveel oranje steun. Laat hem optimaal profiteren van het thuisvoordeel. Eelco Sint-Nicolaas. Laat de social media gemeenschap ook weten dat u het naar uw zin heeft hier bij de Europese kampioenschappen. Nüüd näeme Jaanekil teine katse sellel kõrgusel. Seni on läinud kõik väga hästi. Ai kahju oli sellest. Ja ei saanudki väga täpselt aru, kas võis jääda natukene lähedale see tõuke koht, et selline väga tippiv oli ka see hoojooksu lõpp, selline üks vabadust ja kergust oli vähem kui varasemates hüpetes. Oli hetkeks näha, kuidas Jaanek seal valmistub ja nüüd palub ka publiku toetust. Ja nüüd siis hoiame pöialt, et kolmandal katsel see kõrgus alistuks. Jaanek on võitleja, näitas seda ka eelmisel suvel Kadrioru staadionil.
Ja nüüd on võimalus seda sama näidata siin Amsterdami olümpiastaadionil. Ai, ei olnud õnne teisel ja kolmandal katsel. Oli lähedal täna 2-0 ühe ületamisele, aga paraku mitte. Ja kahju. Ja oodates kolmandat poolfinaali siis tulemustest, mis selle uudiste aja jooksul sündisid ja mis on kindlasti eelkõige olulised vahendada, näeme siin ekraanil 10 võistluse punkti seisu ja ilmselt on see ka õige hetk, et ära näidata tänase ühe parema kõrgushüppe tulemuse 10 võistlusest, kus siis Kristjan Rosenberg ületas 20 alavõitu, ta sellega ei saanud, aga päris lähedal oma isiklikule rekordile oli. Jaanek Õiglane kolmandal rajal ja Kristjan Rosenberg viiendal rajal, nende vahel neljandal Montenegro 10 võistleja Darko Pešić. Ja see radade paigutus, loodan, et ei ole Janeki jaoks halv, et ta kindlasti ei saa esimest poolt nii-öelda liiga rahulikult aeglaselt võtta, et tal on kohe ees siht, keda püüda. Kristjan jookseb seal paar rada temast eespool ja see peakski olema nagu pigem soodne. Kristjan Rosenberg siis viiendal rajal ja jäi see neljas rada nende meie meeste vahel tühjaks. Darko Pešić on ka võistluse poolele jätnud. Marek Lukas 7. rajal on siin parima 400 meetri rekordiga 49.74. Ja 8. rajal jookseb sakslane René Staus. Aga peaks olema ka siin vähemalt esimeste meeste osas üsna võrdne jooks. Ja vaatame, Jaanek Õiglane on siin praegu kõige kehvema isikliku rekordiga ja loodetavasti see rekord siis selle jooksu järel kirjutatakse hoopis teiste numbritega kui see praegune 50-95. Nii ja päris ühtane start võib-olla Marek Lukas alustab kõige teravamalt, aga praegu Jaanek Õiglane ja Kristjan Rosenberg teevad enam vähem võrdset jooksu. Võib-olla Rosenberg on natukene ees, aga kohe saab 200 meetrit joostud ja Jaanek hakkab nüüd natukene rohkem teistest meestest maha jääma. Loodetavasti peab nüüd lõpuni hästi vastu, kui siin Kristjan Rosenberg lõpusirgele tulles tõuseb juba norralase ja Tšehhi kõrvale ja läheb vaatad seda jooksu juhtima, aga Jaanek Õiglane on ka nüüd distantsi teisel poolel väga hästi vastu pidanud ja saab siin teistest meestest vaatad isegi mööda, vaid Kristjan Rosenberg läheb oma teed ja jookseb Rosenberg 50-65 ja Jaanek Õiglane teistele meestele palju ei kaotanud, aga ilmselt ikkagi ei õnnestunud ka temal oma isikliku rekordit siin parandada. Ja kõigi meeste jaoks oli see jooks kuidagi eriliselt raske, et ühtegi eneseületust sellest jooksust ei paista tulevat. Ilm on ka nüüd siin päeva lõpuks ilmselt natukene jahedamaks läinud ja ega ei tea, kui palju mehed pidid enne startimist juba staadionil valmis olema, et see kõik jätab oma jälja lihastasse. 50-61 on Rosenbergi tulemus ja Jaanek Õiglase aeg 51-48. Ja esimese päeva punktid siis ka meie meestel. Kristjan Rosenberg on kogunud 4064 punkti. Ja kui võrdleme taas seda tema rekordiga, siis praegu miinuspunkte 99. Ehk siis teisel päeval oleks vaja natukene enese ületamisi, et see isiklik rekord sinna 8000 punkti piirile lähemale viia ja rohkem kui 7907 punkti koguda.
Jaanek Õiglane on saanud esimese päevaga 3955 punkti ja kaotab oma rekordile 90 punktiga, nii et arvestades, et rekordivõistluses on teivas tuli 50, siis kindlasti on teisel päeval alasid, kus esimesel päeval kaotatud 90 punkti tagasi võita. Teises jooksus tuleb starti ka Jaanek Õiglane, kes on Elko Sint Nikolasist kaks kohta kõrgema lavapäeva järel. Jaanek on 15. Temal punkte koos 3955. Ehk siis seda on veidi vähem, peaaegu 100 punkti vähem kui veidi rohkem kui 100 punkti vähem kui rekordvõistluse sees ja avapäeval Jaanek jooksis korralikult 100 meetrit, hüppas kaugust ka kenasti 70 meetri jooksus rekord 11.21. Kuulitõukes 14.68, väike tagasilöök, samamoodi ka kõrgus hüppes 1.98 ja 400 meetri jooksus, kus eile kellelgi väga head aega ei õnnestunud joosta, Jaanek 51.48. Midagi katki pole, täna saab kindlasti püüda neid miinuspunkte vähendada, aga Jaanek siis 3955 punktiga avapäeva lõpetas. Selle kõrgus Maikärskus avapäeval 4054 punkti ja on sellega 9. kohal. Joonas Fringeli stardib esimesel rajal Šveitsi 10 võistaja avapäeva järel 3842 punkti. Elko Sint Nikolas, ka siin saabub järel 4054. Ja Elko Sint Nikolas on 13.92 tema rekord. Niels Pitomvils sporti ja sel hooajal on tema saanud 110 meetri tõkkejooksu kõrva. Kogenud prantslane 4039 punkti. Kindlasti ka selle jooksu üks kiiremaid mehi. Fredrik Samuelson, 7. koha mees, kes tõesti on kõrgemal kui Mattias Pruger. Ja Fredrik Samuelson tegi avapäeval väga korraliku võistluse, kogus 4082 punkti. On ka tõkkeid jooksnud 14,5 sekundit, nii et päris hea tõkkejooks. Ja samuti Rootsasel on kohal siin ka oma suur fänklubi ja vähemalt eile suutis ta neid küll korralikult rõõmustada. 7. rajal sakslane Tim Novak 3942 punkti avapäeva järel ja 16. koht ja kõige välimisel rajal siis Jaanek Õiglane, kes sel hooajal pole alla 15 sekundi tõkkeid jooksnud. Isiklik rekord 14.50 ja rekordvõistluse sees, kui ta kogus eelmisel aastal 7945 punkti, jooksis ta 14.67. Esimesel katsel kohe kõik õnnestub, Jaanek on ja nüüd Jaanek komistab teisel tõkkel ja paraku sellega jooks päris tehtud ei ole, aga seal neid kukkujaid on veel. Fredrik Samuelson on selles jooksus liider, Roman Barra tuleb tema kõrvale. Jonas Fringeli esimeselt rajalt, nemad kolm väga on esimesed. Väga hea jooks Jaanekilt lõpus ikkagi. Ja Mattias Pruger nende järelt ja arvestades seda, mis juhtus teisel tõkkel, võib öelda küll, et hea jooks. Jaanek jõudis lõpuni, aga Jaaneki reaktsioonidest on selgelt näha, et sellega on sisuliselt ka lootus, et hea punktisumasid koguda kadunud. Teisel tõkkel Jaanek komistab ja seal neid kukkujaid ja komistajaid oli veel. Tim Novak on loomulikult väga löödud. Sellist tõkkejooksu väga ei mäletagi, kus nii paljudel meestel läheb kõik valesti. Päris täpselt ei jõudnudki nüüd näha, mis seal juhtus. Aga igal juhul Jaanek ja paraku ise pani jalaga vastu tõket ja nii see läks. Jah. Jaanekil jaht väga, väga suur tagasilöök praegu siis 16.47, vaid läheb kirja tulemus. Ja võiduaeg Fredrik Samuelsonil 14.65, Roman Barra 14.66 ja Joonas Fringeli 14.70, nende järel Mattias Pruger neljas 14.99. Elko Sint Nikolas juba üle 16 sekundi aeg 16.24, Jaanek Õiglane 16.47 ja finishisse ei jõudnudki siis Tim Novak ja finishisse ei jõudnud paraku ka Niels Pitomvils. Nüüd me näeme siis uuesti, mis seal täpselt juhtus. Jaanek komistab ise teisel tõkkel.
komistab ka Nils Pitomvils ja Tim Novak, nii et just kui tundus, et see teine tõke oli selles jooksus ära neetud. Sealt kukub Pitomvils ja Novak ja Janek siis suudab küll püsti jääda, suudab edasi joosta, aga loomulikult pärast sellist komistamist enam midagi ei tule. Ja väga õnnetu lugu, Roman Barral vedas, et ta pääses sealt sellest puntrast minema ja sai ikkagi täiesti soliidse jooksu teha ja ajakirja. Fredrik Samuelson jätkab igati korraliku võistust. Väga õnnetu lugu, loomulikult väga kahju. Aga selliseid eksimusi ei saa tõkkejooksus lubada, tõkkejooks ei andesta ja kui jääb see jalg kusagile ripakile, olgu see siis esimene jalg või tagumine jalg, siis viga on kerge tulema ja seda me nägime siin jooksus päris mitmel korral. Aastaselt mehelt ikkagi väga korralik avaldus ja et Jorge Ureña jätkab hea soos ja on üks nendest meestest, kes võiks ka isikliku rekordi selles võistuses kokkuvõttes püstitada, siis on ju tore, et ka selliseid mehi on veel siia võistlema jäänud. Ja kahjuks oli siis tõkkejooksus täna palju ebaõnnestujaid ja nende hulka tuleb lugeda ka Janek Õiglane. Aga... Kettaheide Janek Õiglasel on ketas käes. Janek Õiglane on A-grupis esimene heitja. Millegi pärast laiutab Janek kettaheite sektori juures käsi. Äkki kaotas ketta ära. Päris kindel ei saa olla. Igal juhul kettaheites Janek sel hooajal on heitnud isiklikuks rekordiks 42.80, rekordvõistuse see heitis 40.70 ja kuigi isikliku rekordita kogusummas enam püüdma ei lähe, siis kettaheitest kindlasti on ta teinud arengu ja siit võibolla just ping ja vabalt teades, et punktisumma mõttes midagi püüda ei ole, äkki tuleb kettas väga ilus tulemus. Janek on selleks kindlasti võimeline. Kettaheite treeningute põhjal saab seda julgelt väita. Janek siis nagu öeldud A-gruppi esimene heitja. Selles gruppis ka päris korralike kettaheitjeid, nagu näiteks Aleksei Kasjanov, kes heitnud üle 50 meetri ketast ja A-gruppis heidab ka Kristjan Rosenberg, aga tema heidab A-gruppis 10. mehena. Mingi segadus igatahes seal selle Janeki esimese katse eel on. Praegu kohtunikega on väike vestlus. Juba 3 minutit on Janek Õiglase nimi olnud tablool. Kindlasti üpris ebameeldiv hetk. Sportlane tahab ikka katseks valmistuda ja kui siis tuleb enne katset tegeleda organisatoorsete küsimustega, siis see meeldiv kindlasti ei ole, aga loodetavasti see segadus klaaritakse kiiresti ära, et Janek saab oma esimese katse teha. Kettaheite sektoris segadused jätkuvad. Kohtunik midagi väga pingsalt Janek Õiglasele üritab selgeks teha, Janek noogutab, aga millest seal jutt võib küll käia enne Janeki katset ja Janek läheb, istub nüüd tagasi maha pingile, peab seal koondisekaaslase Kristjan Rosenbergiga nõu ja aga kordusest nägime, et tundub, et Janek on oma võistlust jätkab või mitte, seda saame teada siis, kui algab 10 võistlejate teise gruppi kettaheide, aga nüüd saame nautida siis Janek Õiglase, võiks öelda uut taset kettaheites. See on kindlasti uus tase. Ilus heide Janekilt ja kohe kui ketas lendu läks, tõstis Janek käed taeva poole, sest ta sai tõesti aru, et see on ilus heide ja
ja tehniliselt ka, et Janek võib olla heiteringis väga ebakindel, aga sellest heitest küll seda ebakindlust ei paistnud. Väga tore, et Janek on ka ühe oma nõrgima ala võrduses just konkurentidega viinud uuele tasemele. Janekil on igati põhjust olla rõõmus vaatamata sellele, et tõkke jooks ebaõnnestus, sest see ei ole kindlasti tema elu viimane. Janek Oiklane from Estonia in the second position is 44.62. Yes, Peter Braun 5687. Kuuendaks on tõusnud Roman Barra 5674. Ja edasi väikeste vahedega Martin Ruue 5656, Ashley Bryant 5636, Fredrik Samuelson 5628, Mattias Bruger 5626 ja 11. rootslane Markus Nilsson 5536. Seejärel juba natukene suurem punkti vahe ja Christian Rosenberg on 12. 5419 punkti, Janek Õiglane 15. punkte 5395. Võimalik, et veel mõni nendest meestest, kellel oli siin kettaheite tulemus protokollis, ei tule ka enam teivast hüppama. Aga teivashüppe võistuseni on siis veel ligi tund aega või isegi pisut rohkem aega. Näeme siis veel punktiseisu. Võimalik, et teivashüppe järel Kasjanov oma liidrikoha veel säilitab, aga oleks suur üllatus, kui ta suudaks seda teha ka odavisks. Tõesti isiklik rekord on Kasjanovil seal 55 meetri peal, aga enamasti jääb tal odaviske tulemus 10 võistluses ikka alla 50 meetri. Sisse Janek Õiglasel tõkkejooksus, kus tuli leppida siis 16.47, küll aga see järel suurepärane isiklik rekord kettaheites 44.62. Ja teivashüppes on siis Janek Õiglane jõudnud sel hooajal ka selliste kõrgusteni nagu 4.80 ja 4.90. Nii et loodetavasti nüüd ka teivashüppes õnnestub teha korralik tulemus. Teivashüppe on ala, millega Janek on kõvasti vaeva näinud nagu ka kettaheide. Kettaheites me nägime, et tehtud töö on end juba ära tasunud uuele tasemele. Janek on jõudnud ja tegelikult kui rekordvõistluse sees hüppas ta 4.50 teivast, siis see, et ta sel hooajal on hüppanud 4.80, on selge märk, et ka teivashüppes on tegelikult uus tase saavutatud. Loodetavasti täna tuleb veel lisasentimeetreid, miks mitte? Ja Christian Rosenbergil siis tõkkejooks ka kõige parem ei olnud, aga see ei olnud veel katastroof, küll aga võib nii ilmselt hinnata kettaheidet, kus tulemus jäi 35-32 vaid ja nõnda siis treener Sven Andresov
Janek Õiglas seal tribüünil juhendab. Matile lähenedes veidi vähemaks, aga see teda praegu küll ei seganud ja sellel kõrgusel polnud ka rohkem midagi vaja teha ja nüüd Janek Õiglase katse ka sellel kõrgusel. Vajutab teiba päris läbi ja kas ise jooksis vedelalt ja ei teinud korralikku tõuget või jääb siin teivas veidi pehmeks, aga vedased sellest kõrgusest üle sai ja vedased ka õnnetult Mati kõrvale ei kukkunud Matist mööda. Võibolla jooksis liiga alla selle katse. Loodetavasti korduses on näha, aga tähtis see, et see kõrgus on ületatud, liigset energiat raisatud ei ole. Jooksis päris lähedale ja tõuke moment, mis on kõige olulisem teivas hüppes tihti, see jäi ebamugav asendi tõttu lahjaks ja aga praegu sellest piises, et üle saada. Ja nüüd me seda hüpet ka näeme. Pärast tõkkejooksu ebaõnnestumist ketta heites pingevabalt võisteldes suurepärane tulemus ja pinged on maas. Ja seine kuidagi hea hoo. Tundub, et Janekil on tõesti sees ja korralik hüpe. 4.80 läheneb mühinal. Tegelikult peaks ütlema, et 4.90 läheneb, 4.80 on ta juba ületanud sel hooajal. Tore oleks 4.90 ja ka treener Sven Andreso jäi selle hüppega rahule. Janek on nüüd pikalt valmistunud ja alustab nüüd hoojooksu. Ja üle. Nii et mõlemad meie kümnevõistlejad jätkavad teivas hüppes ilma ühegi ebaõnnestunud katseta. Janek on pidanud tegema seni 4 hüpet ja Kristjan 3. Mõlemal 4.70 kirjas. Ja oda viskes. Teine voor läbi saanud ja jõudis just Liina lasta ka oma kolmanda katse ära teha. Seda viset me siin loomulikult ei näinud, aga tõõtmisele ei läinud. Nii et jääb 61 ja lõppvõistlusele kahjuks Eesti rekordi omanik. Praegu, kui see võistlus veel kestab, on tema koht 56.9.18.
tasol Janek. En het was ook Janek, hoe ik later het nummeren van deze vlam. Ja Janekki hyppä nyt ka kenasti pildis. Oli se 10 cm. Tihti on seda ka väga raske. Ta sõltub sellest, kuidas see konkreetne hüppe õnnestus ära tõuge ja teiba kasumine, aga tundub, et see oli selline hüppe, mis kindlasti annab lootuse. Ja ma ei usu, et ta läheb käega lööma. Tal on neid positiivseid emotsioone viimaselt kahelt tallalt nii palju, et ta kindlasti kavatseb 4.90 jagu saada. Ja kui Janek peale kogemuste siit midagi sellest kümnevõistusest kaasa võtab, siis on see kindlasti see teadmine, et kaks ala, mis tal on olnud nõrgemad, varem teivas hüppe ja kettaheide, need on ta suutnud viia uuele tasemele. Ja siin päris paljudel kümnevõistlejatel on isiklikud teivasüppe rekordid just sisehooajal hüpatud ja tegelikult ju võib seda öelda ka Janeki kohta, et sel talvel on ta korra kõrgusest 4.90 jagu saanud. Välitingimustes on teivasüppe midagi muud ja Janek juba päris mitmendat korda maandub sinna Mati parema ääre peale. Väga hullusti pole veel see lõppenud, aga ohtlik see on ja jala peal oli Janekil ka plaaster. Janek pole hoojooksu veel alustanud ja õnneks me ikkagi seda hüpet näeme. Katse, mille ta tegi kõrgusel 4.80, andis küll lootust, et täna võiksid ka kõrgus 4.90 tulla. Thank you.
helaas meneer Bond afscheid van. Sen enam korraliku hüpet teha ja tundub, et on päris korraliku paugu sinna sääre esiosa pihta saanud teiba või latiga selliseid asju võib ikka juhtuda ja see on äärmiselt ebamugav valu. Plaaster oli seal ka vahepeal peal, enam küll mitte ja jäi mulje, et lahtist haava seal jala peal ei ole. Võibolla tõesti siis, kas sinna Matti järda maandudes või teibaga õnnetult on ta endale veidi liiga teinud ja kui nii kirgusel see juhtub, siis on raske edasi hüpata. Kergejõustiku Euroopa meistrivõistlused ja usun, et tuleb üks ütlemata põnev kergejõustiku õhtu. Esimeseks naelaks umbes juba vähem kui veerand tunni pärast meeste 400 meetri tõkkejooksu poolfinaalid. Jätkub 10 võistlus Oda Viskega. Ees ootab meeste kettaheite kvalifikatsiooni võistlus ning Euroopa meistrivõistluste medalivõitjad selguvad täna lisaks 10 võistlusele veel 7 alal. Meeste 100 meetri jooksus, naiste 100 meetri tõkkejooksus. Naiste 200 meetri jooksus. Semifinals women's 100 meter hurdles. And the first two of each heat, plus two time fastest, will qualify for the final at 19:40 this evening. Ja vahepeal on siis alanud ka 10 võistlejate odaviske võistlus teises grupis ja Janek Õiglane esimesel katsel veel kõik väga hästi ei klappinud. Tulemuseks mõõdeti 60-53 ja seal siis medali eest võitlev Kasjanov üldse tulemust kirja ei saanud esimesel katsel ja Mihhail Tudaš viskas 54-82. Võistluse liider Thomas van der Plätsen pole veel esimest katset teinud. It's a red card for Köder. Ja 10 võistluse odaviskes on siis praegu seis selline, et teine viskevoor sai läbi. Janek Kõiglane paar meetrit sai teisel katsel juurde, 62-21, aga võistlust juhib seal Adam Heltselet 65-58. Ja hetkel, kui teised mehed ei ole midagi väga säravat odaviskes näidanud, siis on Adam Heltselet tõusnud väga tõsiseks medalipretendeldiks, aga kolmas voor võib veel seda hetkeseisu muuta. Võistluse liidril Thomas van der Plätsenil on kahe vooru järel kirjas 57-23. Third attempt for Schwanitz. No improvement of her 2017. A European leading mark. We just have her lifetime best to start. Thank you.
Ready to start the final high jump for women. Let me present to you the participants. Ootavad teda praegu Heltseleti teise koha tulemusest on kindlasti püütavad. Ja kahjuks ei näidatud siis teise gruppi parimat odaviskajat, ehk siis Janek Õiglase kolmandat katset. Janek viskas 67.41 ja enne 1500 meetri jooksu on tal punkte 7094. Ja samal ajal kui käivad veel ettevalmistused odaviske finaalkatseteks, lõpetavad teise võistluspäeva 10 võistlejad. Ja kõik mehed on siis ühes jooksus koos. Katkestajaid on olnud päris palju siin kahe päeva jooksul ja päris palju on ka neid mehi, kes hoolimata mõnel alal tulemuseta jäämisest on ikkagi ka 1500 meetri jooksu starti tulnud. Ja see 1500 meetrit on üks paras väljakutse 10 võistluse jaoks, aga suur võistlus, Euroopa meistrivõistlus on kindlasti selline võistlus, mille finississe tahab iga 10 võistluse jõuda ja ma usun, et see on seda sorti võistlus, kus nii kergekäeliselt ei katkestata. Ja seda enam, et suure tõenäosuga need, kes täna siin olümpianormi ei täitnud, siis uut võimalust enam kuhugi otsima ei lähe ja ega nad ei jõuakski. Nii et see on ikkagi au asi siin koos võitjatega ühes jooksus osaleda ja finisseerida ja lõpus siis traditsioonilisele auringile minna koos kõigi mitmevõistlejatega. Ohtlik Mihail Kudas, kes on 53 punkti kaugusel ja Kudas see 1500 meetri ja meie mehed alustavad siis 1500 meetri jooksu selliselt positsioonilt, et Janek Õiglasel on koos 7094 punkti ja Kristjan Rosenbergil 7001. See vahe on päris suur ka selles mõttes, et Kristjanil kindlasti on väga keeruline teha nii hea 1500 meetri jooks, et kokkuvõttes Janekist mööda minna. Ja vaatame siis, millise aja lõpuks mõlemad mehed välja jooksevad ja kas see punktisumma Janekil võiks olla lõpuks näiteks üle 7800 või jääb natukene puudu. Siin Pikalas on alustanud päris julgelt ja päris hästi, et ei ole tannud liiga palju õnnestumisi sellel võistlusel olnud, aga eks nüüd suur huvi ja soov tal kindlasti siin kodupubliku ees korraliku 1500 meetri aega näidata on. Ja see algus on tõesti kiire võrreldes teistega, et vahe on juba peaaegu 15 meetrit. Jah, oli siin Nikolasil suur võimalus alavõiduks teivas hüppes, aga seal rikkus selle plaani ära Thomas van der Plätsen. Aga nüüd selle jooksu vahele ka korraks Hollandi kaugushüppaja katse Ignisius Kaisa ja viies voor on käimas. Praegu medalikolmikuse tõusmiseks imet ei ole vaja teha. Kaisa on oma karjääri jooksul korduvalt hüpanud 8 meetrit või kaugemale ja nüüd teebki sellise hüppe viiendas voorus, mis tõstab ta medalikolmikusse. 7.93. Täpselt sama tulemus, mis Radek Juskal, aga paremuselt teine katse on Kaisal tugevam kui Juskal. Aga 1500 meetri jooks 10 võistlatele jätkub siis endiselt Sint Nikolasi juhtimisel. Siis on suure vahega ka üksinda jooksmas rootslane Markus Nilsson ja siis on suure vahega järgmine grupp mehi. Ja selles gruppis siis ka nii Janek Õiglane kui Kristjan Rosenberg. Aga see oli siis Eelko Sint Nikolasi tänane jooks, et 800 meetri järel või natukene enne, kui 800 meetrit sai joostud, jättis ta jooksu pooleli. Ja tundus kahtlaselt kiire algus ja tegelikult ka huvitav käik Sint Nikolase poolt. Et miks ta küll nii tegi, aga küllab see soov oli, et olla stardis, et siis lõpus koos hiljem publikut tänada. Ja Markus Nilsson on saanud siis selle au, et 1500 meetri jooksu juhtida tema koonsekaaslane. Samuelson on kaugel selja taga. Ja seal on siis vaatame, kas leiame sealt klubis nüüd üles ka Heltseleti ja Tuudasse, et kas
on Serbia kümne võistajal siin siis veel sellist värskust, et hõbemedali eest Tšehiga võidelda või mitte. Siin selles grupis seal Christian Rosenbergi selja taga on Euroopa meistritiitli suunas liikuv Thomas van der Plätsen. Ja Tuudas nüüd kiirendab ja üritab siis vahet Helseletiga sisse joosta. Ilmselt rootslase jooksuvõitu siin enam keegi ei ohusta, aga Tuudas on tõusnud kolmandaks. Jookseb koos hollandlase Peter Browniga ja Jaanek Õiglane hakkab nüüd sellest suurest grupist ka natukene maha jääma. Tuudas on Krugeri järel kolmas, Braun neljas, siis Novak, Jeffrey, Barrav, Ingeli, Samuelson, Rosenberg, Bryant, van der Plätsen, Kasjanov, Lukas, Heltselet, Ruue ja Õiglane. Selline on praegu järjekord ja Heltseleti kaotus praegu Tuudasile on oma 6-7 sekundit. Ja publik siis maruliselt siin kümne võistlejaid viimasel ringil toetab ja elab kaasa ka tugevat lõpuspurti tegevale Peter Braunile, kui Markus Nilsson on jooksuvõitja ja järgmise mehena tuleb Braun. Ja ootame siis hetke pärast ka Euroopa meistri Thomas van der Plätseni finishit. Van der Plätseni jooks oli täna päris raske, aga see kätte võidetud edu täna eelkõige siis teivas hüppega oli selline, et lõpuks tõi talle ka Euroopa meistri tiitli. Ja näib, et Christian Rosenberg tegi ka päris korraliku jooksu. Ja Christian jooksis kindlasti oma uue esikliku rekordi. Just, et ilusti ta seal grupis püsis ja kestis lõpuni ja jätkus jõudu ka lõpuspurdiks, et väga korralik jooks. Nilssoni võiduaeg 4.19.12, Peter Braun 4.25.12 ja Mihhail Tuudas 8.4.30.90. Christian Rosenberg kohe tema järel 4.31.12 ehk uus isiklik rekord ja punktisumma peaks tänases võistuses olema tal 7.738. Kasjanov tegi ka hea jooksu. 4.32.56. Ja kohe peaks tulema ka Thomas van der Plätseni aeg. Jaanek Õiglane lõpetas siis jooksu nõnda, et aeg läks üle 4.40. Thomas van der Plätsen on finishis ajaga 4.37.84. Ja kohe saame ka Jaanek Õiglase tulemuse 4.42.01, nii et 668 punkti ja kiire arvutus ütleb, et lõptulemus peaks olema tal 7.762. Eesti noored kümnevõistlejad Jaanek Õiglane ja Christian Rosenberg on siin Amsterdami Euroopa meistrivõistlustel kaks võistluspäeva jätnud selja taha. Üle 7700 punkti on kogutud. Jaanek 12. Christian 13. No millised on esimesed emotsioonid? Esimesed emotsioonid on tegelikult üsna vägevad, et kui just seda viimast ringi, nagu kümnevõistlik koos seda ringi tegema, siis läks selle tuju heaks, kuigi see teise päeva esimene start läks üsna nihu ja 1500 ka väga ei jõudnud. Aga see lõpuring tegelikult korvas kõik emotsioonid läks heaks. There are thieves who rob us blind king. Kill us fine but steady. The rights and the wrongs invade us an innocent song. I'm not ready. I'm not ready. For the
for the weight of all of us. There's a cold heart buried beneath the warm blood, running deep secrets, a mind to keep protected by silent sleep. I'm not ready. I'm not ready.